الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хилла долуш долу весеташха цхьа беркате долуш долу весет хьахадо вай. Иштта весет ду иза, тахана вай иза схьа а эцна, вай догӀмаш тӀехь а, вай чохь а, вай доьзалш тӀехь а нагахь санна и весет вай лардахь, вайна дика боху хир волуш, дуьненахь а, эхартахь а цунах доккха беркат а хир долуш, нагахь санна оцу весетах, оцунна нийса ца делла, цуьнан бӀаьстенехь дерг вай леладахь, дуьнен чохь а, эхартахь а доккха зе хир долуш, боккха бала, бохам хир болуш весет ду иза. Бохург хӀун ду? Бусалба стагана чӀогӀа коьрта ду и весет. Ла а йоху, Ӏаддита йиш йолуш весет дац иза. ХӀун ду те иза? Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху вайга: «لا تصاحب إلا مؤمنا». Баккъала ийман диллина волчуьнца бен доттагӀалла ма лелае. Баккъала ийман диллина волчуьнца бен гергарло ма лелае. Вежаралла а ма лелае. «ولا يأكل طعامك إلا تقي», хьан кхача а ма буийла Делах кхоьруш волчо. Бохург хӀун ду? Хьан кхача баа, хьан чу ван веза кхин иза. Делах кхоьруш болу нах бен хьо волчу ма марзбелахь, бохург ду иза. Амма Делах кхоьруш болчарна хьайн кхача баа а бе, Делах кхоьруш болчаьрца гергарло лелае, бохург ду иза. Тахана, бусалба вежарий, и Делан Элчан весет, Ӏалайхиссалату вассалам, кхачам боллуш тахана вай и лардича, вешан дуккха а даккхий фитнашех ларлур дара вай. Вай доьзалш дуккха а фитнашех ларбийр бара вай. Тахана и лардеш чӀогӀа кӀезиг бу. Оцу хӀуманна тӀехь тидам беш чӀогӀа кӀезиг бу. Мара дацара цунна. Цара тӀохьийза со хӀу галдо, со бохуш. Къа а молча, царна къа а ца молуш лелаш нах хаьа вайна. Ша зина деш волу, зина деш болчу нахаца гергарло лелош нах хаьа вайна. Ша царна охьа а кхуьйсу, ша царна дӀа а лела. Ша риба лелош вац, риба, массо а кепара хӀумаш вовшах дечу, хьарам вовшах дечу нахаца гергарло лелош нах карабо. Тахана хӀара Делан Элчан весет схьа а эцна, иштта болуш болчу нахах, хӀара весет вай лела ма-динна, оцу наха дӀакъаста дезар дара вай. И нах тӀаккха шаьш бусалба бара. ТӀаккха цара ойла йийр яра: Дела, хӀара берриге бусалба нах дӀакъаьстира соьх, хӀара хьарам хӀума дерг леладар бахьана долуш. Дика нах дӀакъаьстина суна, уггар сийсаз нах бен суна гонах бан бац аьлла, кхин а оцу весетах болу пайданашца цхьа пайда бу иза. И галваьлла лелаш хила волуш волу дага ойла йийр яра. Иза ларт вогӀур вара. Амма тӀаккха шен ма-тов дӀалелаш, шен луъург лелош хила волуш волу стагана, хьо ваха а вахана, хьо тӀе вахча, аса цуьнца гергарло, доцо гергарло лелаш, цуьнан ша лело цхьа хӀума ду моьтту. Ша цхьа дика стаг ву моьтту цуьнан. ТӀаккха и Делан Элчан весет дохадар бахьана долуша, цуьнах вайна баккхий бохамаш хуьлу. Цундела Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дикачу нахаца леладелахь гергарло. Вочу нахаца, Ӏеса лелаш хила болуш болчу нахаца доттагӀалла а ма леладе, вежаралла а ма леладе, уьш хьо волчу а ма бахкийта, уьш тӀе а ма кхайкха, царна тӀе а ма гӀо, церан кхача а ма баа, хьайн кхача царна а ма баа, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху весетах тасадала тавфикъ лойла вайна. Дера тахана ма хьо кӀелхьарваьлча а, хьо волуш ма вац, тахана чохь доьзалш бу вай. КӀентий бу вай, йоӀарий бу вай. Церан ойла йина, хӀара весет хӀинца а дуьйна. Вешан тӀехь а догӀмаш эца, доьзалшна Ӏама а деш, нагахь санна вай боху ца бахь, ма дукха дика ламаз а лелаш, эхь бехке долуш, бӀаьрг чу хьаьжа эхь хилаш хилийла кӀант, вочу нахах а кхетта, зинах а кхетта, къаркъанах а кхетта, галбевлла вай. Эхь бехк долуш, бӀаьрг чу а ца Ӏош, лаьттара хьал бӀаьрг ца хьажош, оццул чӀогӀа эхь бехк долуш хилаш хилийла йоӀ, вочу йоӀара шех кхетар бахьана долуш, вочу зудара шех кхетар бахьана долуш, мел дакъаза бевлла уьш. Цундела цо асар ца йо, иза вочу наха хьуна асар ца йо боху, и бакъ дац, дукха чӀогӀа асар йо, дукха чӀогӀа ийман сиха гӀелло. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Адам ша Дала муха кхоьллина ду хьуна аьлча, шен кхолламций а, ша цхьайолу акхаройхула хьуьнан чохь шаьш Ӏа уьш. Амма адам иштта дац. Адам ма адамийн царна бен дахлуш дац. Адам ша дишича хьера долий, гал долий, дӀакхелхаш ду адам. Делахь а, исламо ша кхачам боллуш ша дин хиларе терра, эцина а цхьа низам дӀахӀоттийна вайна, хӀокху вай хьалха хьаха ма-дарра, дикачу нахаца гергарло леладар, вочу нахах дӀакъастар. Наха юкъа вала а веза, нехан гӀуллакхе хьажа а веза, нахаца шена далуш хила долуш долу накъосталла деш хила веза. Иштта хила веза шу бусалба стаг. Делахь а вочу нахах хӀитталуш, вочу нахаца охьахьийжаш, уьш тӀекхойкхуш, царна тӀе воьдуш лелаш хила везаш вац бусалба стаг. АллахӀ Дала шен элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муха хьехна: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه». АллахӀ Дала шен элчана до весеташ хьовсийша, элчанна царна дуьххьара миска нах бара, гӀаддайна нах бара, лайш бара, дуьххьара цуьнан ийман диллинарш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, лиънера и дӀо хьоладай, ницкъ болуш болу нах, нахана бовзуш хила болуш болу нах, тхьамданаш, элий, уьш ийман диларе лаьаш. Вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да цара ийман дилчи, бисина болуш болу нах а аттехь бозур болу дела, иштта ойла йолуш хила волуш волу, эцу элчан, цуьнан даг чохь хӀун ду хууш хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь боху: «ХӀай Мухьаммад, хьан декхар дӀакхайкхадар бен кхин хӀумма дац». Нисвеш верг ша ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, нисвар хьоьгахь дац, аса шен элча. Ахьа кхин ойланаш ца еш, хьайн царна Ӏуьйренашций а, суьйренашций а, боданашций а, ша реза вар лоьхуш, шена муьтӀахь хила гӀерташ къахьоьгуш хила болуш болчу эцу гӀийлачу мискачу лайшца царна вислахьний. «ولا تعد عيناك عنهم», царах тӀех дехьа ма хьешалахьний, дӀо дехьа болчаьрга, «تريد زينة الحياة الدنيا», дуьненан хазнаш хазделла, эцаьрга дӀа ма хьешалахь. «ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا», ша хьехаварх ша дӀахьовзийна хила болуш болчарна муьтӀахь хьо ма хилалахь. «واتبع هواه», шен дегӀаламаш тӀаьхьа а ваьзна, дӀалелаш хила болуш болчу. «وكان أمره فرطا», ша лелор, ша дерриге да а дайна, дакъаза а бевлла, шайн дегӀаламаш, шайн дайлина дӀалелаш болчарна муьтӀахь ма хилалахьний, цаьрца хӀумма а ма леладелахьний, цаьрга бӀаьргаш ма беттахь, цаьрга бӀаьргаш ма къирзабелахьний, хьайна уллехь болуш болу, ша реза ван гӀерташ хила болуш болу дикачу лайшца царна вислахьний, элира сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчане. Кхечу аятангахь: «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا», ай Мухьаммад, нагахь санна хьуна дӀа тоба гахь, шен аяташна Ӏиттарш еш, цунна куфралла деш, шен аяташах ца вешаш, и шен аяташах дӀабоьрзуш нах буй, царна хьо тӀенисвеллехь, «فأعرض عنهم», уьш хьад биталахьний, царна улле дӀа а валий, дӀагӀолахьний. «حتى يخوضوا في حديث غيره», кхин къамел цара дацахь, дийдиг. Кхин къамел дацахь цигахь дерриг, амма вукху дин агӀонхьа нагахь санна инкарло ярций, кхидолчуьнций нагахь санна церан къамелаш уьш далахь, и нах хьад битий царна улле дӀавала. «فإما ينسينك الشيطان», хьайгара иштта дагахь долуш хьо цаьрца нисвеллехь а, «فلا تقعد بعد الذكرى», хӀинцул тӀаьхьа цаьрца царна, «مع القوم الظالمين», зулам деш хила болчу нахаца царна охьа ма хилалахьний, ай шен элча Мухьаммад, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь дуккха пайданаш бу вайна, бусалба вежарий, дуккха вай нисдан дезаш хӀуманаш ду цигахь. «فالله يأمر بمجالسة الصالحين». Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга дийриг, вайга муха омра до хьуна аьлча, дикачу нахаца царна охьахилалахь. Цаьрца царна гергарло а леладелахьний. «وينهى عن مصاحبة قرناء السوء». Вочу накъосташна, зулам шайгара хьадовлуш болчу, Ӏеса лелаш хила болчу накъосташна цаьрца доттагӀалла леладарх нахьи до вайга сийлахьволчу АллахӀ Дала. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «الرجل على دين خليله». Муьлхха стаг шен накъост волчу хӀуманна тӀехь ву шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فلينظر أحدكم من يخالل». И хьаьнца доттагӀалла лелош ву, и хьаьнца гергарло лелош ву хьажа, тӀаккха и мила ву хуур ду хьуна, боху. Цундела, бусалба вежарий, кӀезиг хӀума дац иза. Вай само ян езаш, вай къахьега дезаш боху иза. Цундела цхьана олучо аьлла-кх: «عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بقرينه يقتدي. أنت في الناس تقاس بالذي اخترت خليلا، فاصحب الأخيار تعلو وتنل ذكرا جميلا، صحبة الخامل تكسو من يؤاخيه خمولا». Байташ хьаялийна цо, цо боху эцу байташкахь, бусалба вежарий: хьенех муха ву те, хьенех ийман муха ду те, хьенех гӀиллакх муха ду те бохуш, хьенех ма хеттахь, и хьаьнца гергарло лелош ву хьажахь боху цо. ХӀора а шен накъосто лелош ву хьуна. «أنت في الناس تقاس», хьо нахана юкъахь хьан муха мах хадош бу хаьий хьуна боху цо. «بالذي اخترت خليلا», ахь хьайн накъостий бина, ахь хьайн вежарий бина, хьайн улле баьхкина болуш бу, хьан накъост санна мах хадош бу хьуна. «فاصحب الأخيار», дикачаьрца, цӀеначаьрца гергарло тасалахьний, цаьрца гергарло леладелахьний, цаьрца вежаралла леладелахьний, «تعلو وتنل ذكرا جميلا», хьо айбалур ву хьуна, хьан сий хир ду хьуна, нахана юккъехь хаза цӀе юьсур ю хьан. «صحبة الخامل تكسو من يؤاخيه خمولا». Амма сийсаза верг, дакъаза верг, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьавазарций ледара верг, осала верг, ямарт верг, цуьнца гергарло леладар бахьана долуш, иза ямарт ву аьлла хила долуш долу цӀе хьайна тӀе а йожур ю хьуна аьлла цо. Делахь ма чӀогӀа къамел ду иза, субхьаналлахӀ. Ай, бусалба вежарий, тахана вай хьовсуш хила дезаш ду-кх. ХӀара Делан Элчан весет, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна вай лардахь, хӀокхунгахь бош болу пайданашех уггар хьалхара пайда хӀун бу? Хьо фитне ца вожар, хьо дакъаза ца валар. Цуьнан тӀехь бош болу пайданашех пайда хӀун бу хьуна аьлча, хьан доьзалш бу, хьо хьаьнца гергарло лелош ву, хьаьнца доттагӀалла лелош ву, хьовсуш ма бу уьш. Хьоьга ладугӀучул а совнаха ахь лелочуьнга хьовсуш бу хьан доьзал. Иза масал оьцур ду цара, хьан санна дика накъостий хила беза-кх шен аьлла хетар ду цуьнан. И ойла кхоллур ю цуьнан. Цуьнан совнах хьо велча а, хьо дуьнен чу дӀаваьлча а, и ахь чукхехь хила бош болу, ахь хьошалла, ахь вежаралла лелийна хила бош болу, и шен ден доттагӀийца уьйр хир ю цуьнан, гергарло хир ду цуьнан. Пайданашех кхин хӀун пайда бу? И ахь чукхойуш хила бош болу, ахь гергарло лелош хила бош болу хьан дика вежарий, церий ма бу доьзалш, хьан доьзалш, церан доьзалш царна гергарло тосур ду. Кхин цунах бош болу пайданашех пайда хӀун бу хьуна аьлча, и массара а хӀара весет вай лела а дина, и вон лелаш хила бош болу нах, Делан дозанаш хедаш дӀалелаш хила бош болу нах, вай уьш Ӏадбитича, хӀара весет хьалха а даьккхина, вай уьш Ӏадбитича, и наха ойла йийр ю тӀаккха, шаьш лело хӀумма доцу гӀур ду царна. Хьо бахьана долуш, хӀара Делан весет ахь лардар бахьана долуш, хьайна беркат дина а ца Ӏаш, хьайна дика боху бина а ца Ӏаш, и стаг хьо бахьана долуш, хӀара весет ахь леладар бахьана долуш, и стаг тӀехь Далла тӀевирзина, Ӏеса хӀумашех юха а ваьлла, тоба а дина нисвала тарлуш. Цундела Делан Элчан весеташкахь беркаташ дукха ду, ай бусалба вежарий, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цуьнан весеташ хьаэцначарах дойла вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хаза масал далийна вайна дикачу накъостий а, вочу накъостий а, оьзда волчу накъостий а, оьзда воцчу накъостий а, гӀиллакх долуш волчу накъостий а, гӀиллакх доцуш волчу накъостий а, тешаме волчуний, ямарт волчуний, баккъала Делах кхоьруш волчуний, Делах ца кхоьруш волчуний, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза масал далийна вайна. مثل الجليس الصالح والجليس السوء, аьлла хьадалий цо. Дикачу накъостий, цӀеначу накъостий, цуьнан масал, вочу накъостий масал муха ду хаьий шуна, боху цо. كحامل المسك ونافخ الكير. Цаьршинна масал ду хьуна, дикачу накъостий масал мискаш духкуш волчун масал ду хьуна. Вочу накъостий масал иза ву хьуна, до эчиг тӀехь, боккха эчиг пхьар ву иза, цо мох тухуш хьалха лелош хилла-кх хӀумаш, ловси-ковси алар царна нохчийн маттара, мох тухуш, и хи, и шен цӀе мелла а хьалайоккхуш, марса йоккхуш, эцу накъостех тера ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вочу накъостий масал. فحامل المسك, тӀаккха мисканаш лелош хила волуш волниг, мискаш юхкуш, мисканаш вовшах етташ хила волуш волниг, иза. إما أن يهدي, е хьуна цо делахь, хьуна совгӀатана хьан миск дала ма лаьара шена аьлла, хьуна совгӀатана миск лур ду цо. Эцу дикачу накъостий масал ду хӀара. وإما أن تبتاع منه. Я цо ца лахь, хьайна делахь ма хаза хьажа йогӀуш вара, миск цуьнгара эца, миск ю хьуна цуьнгахь. Миск ийци ахь цуьнгара. Эца миск, ца эцчи а, وإما أن تجد منه ريحا طيبة. Цуьнан улле дӀахӀоьттичи, цуьнгара миск ца эцчи, цо хьуна ца делчи, цуьнгара хаза хьажа йогӀур ю хьуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И масал дикачу накъостийн масал ду шуна боху цо. Вочу накъостийн масал, иза и эча пхьар, и мох бетташ хила волуш волу эцун масал ду хьуна, и цуьнан улле хьо дӀахӀоьттича, сингунахьа хьеца хьо волавелчи, цӀемарш йохуш, даим цӀерца болх беш ма ву иза. Боьха болх бу цуьнан, цӀена болх бац иза. Хала болх бу, егга хьацарш вуьзна, вегге бехвелла, массо синмаш вуьзна, массо кӀур вуьзна, кӀурзагӀвелла, болх беш ву иза чохь. И цӀемарш йохуш ву иза цуман царна. Цуьнан улле хьо хьийзичи, цуьнан гонахьа хьийзичи, я хьуна тӀаьхьа йолу хьан бедарш ягор ю, я цуьнгара вон хьажа йогӀур ю хьуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма хаза масал далийна вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма хаза ду-кх вайн элчан хьадисаш, ма хаза ду-кх элчан весеташ, бусалба вежарий. Вай нисдала лааш, вай гӀалат довлан кхоьруш дитина ма ду вайн элчано весеташ вайга. Вайга хьоьга, вайга массаьрга дина весеташ ду уьш. Цундела Делан элчан весет аьлчи, и деза хета деза шуна, бусалба вежарий. И сийлахь хета деза шуна вай. ВаллахӀи, цуьнан къамел чӀогӀа деза ду шуна. АллахӀан гергахь оццул дукха везаш хила волчу элчан къамел чӀогӀа деза ду шуна, бусалба вежарий. Тахана дуккха а нахана цхьамма элира, бахара бохуш дийцарш деза, хьехамашкахь а деза. Дийцарш. Дийцарш. Делан элчан къамелел хаза хӀун ду алийша? Делан элчан къамелел бакъ хӀун ду алийша? Дала шега хьан аьлларг хьан олуш хила волуш ву. Цундела Делан элчано бохург иза доккха ду шуна, бусалба вежарий. Делан элчан весеташ тӀех беркате ду шуна. ТӀедогӀуш хила долуш долу хьехамашкахь, АллахӀ Дала вайн пурбалахь вай хьахор ду. Дикачу накъостех, дуьнен чохь цуьнгара хуьлуш хила болуш болу дика пайда, цуьнгара хуьлуш хила долуш долу даккхий беркаташ хьахор ду вай. Хьо веллачул тӀаьхьа барзах дахарехь хьан дийш ма ду вай, къематде даллалц каш дахарехь хьан дийш ду вай. Оцу барзах дахар чохь хьо волчу хенахь, хьан дуьнен чохь дикачу нахаца ахь гергарло леладар бахьана долуш хьуна хин болуш болу пайда а хьахор бу вай. Кхана долчу къематдийнахь юха вай гӀитта а дина вай хьесап дечу хенахь, ахь дуьнен чохь дикачу накъосташца царна гергарло леладар бахьана долуша, вайна хин болуш болу дика боху буьйсур бу вай, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а ша реза волчу массо а дикачу хӀумане тавфикъ лойла вайн, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.